Sanibonani molweni ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. UMaMzobe ubhodla umlilo uncokola noZodwa. Umxelela ngoba uDifa lo uyambona uba udlisiwe. Uthuma nongema ke kuba amphathele igama lalotekelayo. Uthe ke inye ke indlela abaza kufumana ngayo igama kukuba baheke ifowuni yakhe uDifa. So uthe izokwenzeka yonke loo nto leyo. UZodwa ke uworried ke uyambuka yonke le nto ayenzayo usisi wakhe and uyambuza uba hayibo uyamazi nawe nalo mntu. Wathi uMaMzobe unoba oyena mntu umaziyo kwanguwe lo. Kutheni into undibuza ngelo nto? Uyamazi lo mntu ulala noDifa? Wathi omnye akamazi kwabe sesithi ke thula ke. Ndizamfumana kodwa ke into endiyaziyo mna. Ngapha uMabusi ucenga uManzimande uba akavakashele le nkonzo bangena kuyo njengangoku, ethi ke mhlawumbi nabantu bakhona bawuvuya xa bebona unkosikazi womsunguli wenkonzo. Uvele wathi ke uManzimande yena ubhizi gqithi for uyoku-athenda inkonzo yabantu abayi-4. Ethi wayebaxelela uba mabahlukane nelacawe bayekudlala usiphamandla apha. So yena akazuyenza loo nto. Kodwa ke ubonakele ethandaza ke phambi kwefoto kaMvelase ecela i-guidance into yoba usiphamandla ngumntanakhe bekumele uyamsapota kodwa akamsapoti. So uyacela amnike nje isign yokuba akwazi uqhubeka asapote umntana wakhe. Ngapha uZodwa uhleli noMaMzobe again. uMaMzobe akathukeli uthi uzawugcina yena uDifa soze aphinde amenze sisibhanxa amenze sona. Uthe ke uyaliqalekisa ilanga wazalwa ngayo yena unguthenjiwe Mzobe akamazi nakakuhle uDifa. Akasoyi uZodwa uyinto engcancaselayo akazi noma makathini. Nanko ke uMzobe ekwazi ugabisile ngolaka olunjani esenje ugabisile bese fika sekhalaza into yoba yintoni into wahlelwa khwazana mna ungakhwazani nonobuntu. Wathi uMaMzobe xa uhlale phansi wamxelela into yoba kuzofuneka benze into ngoDifa. Ugabisile ke nocinga uba bazothetha ngozamcolo ngoba uvele wathi sesiqalile ma siyagoqa ngozamcolo. Wathi omnye yeyi ndithe mamela emthuka nomthuka ethi ndithe listening is a skill. Hlala phansi into ozondenzela wena uzothatha eliyeza uyoligaya letini wenzele tatakho iti. So ugabisile akuthi hayi ngeke akwazi ukwenza loo nto. Mama ka andiwuceli ndiyakuxelela uzoyigalela leti le eliyeza kuleti kaDifa. uDifa ke yena ngapha andithi kaloku uZodwa uhlala noMaMzobe so uyamamela uba baplenane nongema. Xa bumxelele ke into yoba uyakulandela ke ungema apho hamba khona. Umbhaqile uDifa ke ungema eme ngasezihlahleni phaa ngasehotele wamfumana wafika wambuza uba uzokwenza nabo kutheni nto undilandela ndiyayazi uba uyandilandela. Ube ngazama ke ukuphika ungema ethi hayi nayo uzikhangelela nje intombi yakho nto. Umkrwitsha uDifa wambamba wamuyamisa ngomthi wamxelela uba jonga ke wena ubhatalwa ndim hlukana nokulandelana nam awusebenzeli maMzobe. Not unless ufuna into obulale kwakho kuningatyanga uza kuyeka ke uzawuqhubeka undilandele. So iphelile ke into kangema yokulandela uDifa. uMaMzobe yena uyinto elandelana nokugabisile. Umane emxelela uba yeyi didizela ntombi didizela utatakho ufuneka umenzele iti nakanjani. Ugabisile uthe ke yena akakwazi ubulala utatakhe. Uthe uMaMzobe ngubani bethethe ngento yokubulala ngicima ngizobulala utatakho ngoba kuthini. So uDifa yena ngapha ufonela uZodwa uyamxelela uyamkhumbula basathandana. Uyethi ke makarelax ke futhi ngento kangema seyilungisile iphelile lonke loo nto leyo. Nango uDifa ukwakhe uzenzela iti iZobisto livusa ugabisile lithi yeyi nangu utatakho esenzithi uvuya mbumenzela hayi ke noDifa ke wayekuzenzela ethi uyayazi bemnandi gqitha iti kaGabisile. Gabi ke uye wagalela ke iyeza uDifa ngoba uye waphuma ayothatha nefowuni phandle. So uDifa uvele ke sele enoZodwa ke ngoku ehotele xa bebezama ke ukulala kodwa ke uDifa uhlulekile uyinto nje ejamile ejonge phezulu. uZodwa ke uzamile ke umduduza ke ethi iyenzeka ngamanye amaxesha le nto besithi uDifa zange yenzeka okwabakho iyaqala umehleni into enjeni. So uxakene nento yakhe ke uDifa ayivuki ke impempe yakhe. Kodwa ke uphethele noZodwa ke igift necklace ke wazama kumfaka bevuya kodwa nje kubi. Usiphamandla yena useMaritzburg uManzimande ke bathe besebhizi ke usacula wathi gqi uManzimande ekubene bethengeka aphinde aye kodwa uye wafika bebevuya ke abantu bebandla xa bembona. uDifa uxakene nento ke yena kodwa ke uthe kuZodwa uzolungisa. Imagine into yoba kaloku
ubhukhe iveki yonke ehoteli, so uzoyibhukha nje for nothing. Uzodwa ke uye wathelele wakhumbula amazwi kaMamzobe esithi ndizamgila igodo uDifa kandazi kahle ingqondo zizawubuya uzakhumbula into yoba unefemeli. Umbuzo ke ngokuba uzomxelela na uDifa ngamazwi kasisi wakhe. Asazi ke. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.